Lai le Zomite khatvei kimu kik hang ei, Pasian thupha tawh. Tuni ni nga ni, ni tumna lama dingin ah ni nga ni, ni suahna lama dingin ah Sani ni hong hi ding ahih manin, tuni in ah ZPCC media te hanciamna tawh tuni in ah, zan ni in ah zong kinei thei, tuni in ah zong kinei thei suak Pasian thupha tawh Zogam leitang a cidam nading, Zomite i kipumkhat nading le Zomite kithutuak in ah Zogam in ah federal democracy dinmun ah i tun zawh pah kei zongin ah gamke kician khat, minam khat hihna mun ah i dinkip theih nadingin ah tuni in ah i ngaihsutnate gawmkhawm in, i tupna le i ngimnate tuni in ah khatvei kikumkhawm ding hi hang. Topa'n thupha hong pia hi. 2021 panin ah i gam sung hong buai ciangin ah a lau tawh, a patau tawh, a galtai tawh, galkap a kiman tawh, kumpi galkap, Kawl kumpi a do tawh bek tham lo in ah galkap tuamtuam, singnuai mi thautawi tuamtuam tawh i gam sungah hong hi zelzul in, policy le siksan kician, kalsuan kician nei kuamah om mel lo kawmkal ah tuni in ah ZPCC ZRA EC in 2019 a i khawmpi, KL International khawmpi, Zomite, i siate, i makaite, i minam makaite, sak le khang panin a kikaikhawm, India, Kawlgam, USA, UK, Denmark, Germany, Europe, Aussie cih bangin ah i makaite khempeuh, Canada cih bangin ah kikaikhawm in ah Malaysia ah 2019 a i neih khawmpi thukimnate tuni in ah Pasian in ah hong tangtunpih, hong gualzawhpih in i Zogam Charter tungtawnin ah kimakaih thei hi hang. Tulaitakin ah i gam sungah mipite ahi zongin, tulaitakin i minam makai madawkte ahi zongin, galkap, i gam i lei a kem Defense Department ahi zongin, tuni in ah gam le minam adingin ah nasem mimal a kuamah khempeuh in ah tuni in ah i kalsuanpih le i siksan in Malaysia pana a gahkhia, Malaysia pana thukimnate mah a siksan i hih manin, hih i siksan thute i tel loh manin ah Zogam sungah tulaitakin ah mipi Facebook online tung en lehang, mi pawlkhatte amau theihna tawh kisel, kiko cih bangin ah kiom ngeingai ahih manin, tuni in ah i Zogam Charter, ZPCC i kalsuanpih tupna in ah Zomite tua bangin i kitot nading policy om lo hi. Zomite tua bangin khat le khat i kiko nading zong policy om lo hi. Zomite khat le khat kideidan nading zong policy om lo hi. Zomite online tungah kiko sia in ah kap in ah bangbangin i om zongin ah i policy i tel loh man ahih manin ah i policy Zomite kalsuanpih tel lehang tuni in ah khat le khat a kitawng ding le a kisel ding kuamah om lo hi cih pen tuni in ah a thakin ah, a thu masa in ah kitheisak masa hang ei. ZNV khop member hong lut nai lote tun hong lut unla, online tungah ahi zongin ah tuni in ah gam le minam adingin ah a beisa a piakkhiatnate ahi zongin, a pia nai lote ahi zongin ah, a pia nuam khempeuh in ah comment ahi zongin ah, i tuni in ah kizop nadingin ah finance department tungah a diakin ah zan in ah, finance department te in ah a gen mah bangin ah sum piak nading tawh kisai in ah sum le pai tawh zong mi khat le nihte buai thei, mipite zong buai thei. Makai sungah pawlkhatte in tua ci, tua ci in zong ci thei ding ahi zongin ah ZPCC in ah kician takin tuni ciang dong 2021 a kipan pek khat na piakna zong tuni in ah sazian in om hi, pek nih pek thum na piakna zong sazian in om ahih manin hihte khempeuh lah theih ding dinmun ah a om hi. Ahi zongin na piakna tungtawn in ah hih i gam le i minam makaite in ah, madawkte in ah, hih finance department sum le pai tawh kisai a lente in ah pek khat zong na sim lo hi. Tua ahih manin amau in kician takin hong letsak in, a kisapna mun department ah amau a zek uh hi cih pen a kizasak hi hang. Galkapte an nek tui dawn a kisap le an nek tui dawn ah kikhak in, tua bek tham lo in department 14 sungah, ZPCC department 14 sungah tu laitakin ah Federal Affair in ah khualzin, zinsuk zintohna ah a kisam om le a zek hi a, media department in zong a kisap le tua bangmah in a zek hi a, na piakkhiatnate tuni in ah, sak le khang ah ahi zongin ah kician takin kilak thei, kizek thei, kigen thei cih kisuang lo takin ah kitangko zel, a kigen zel hi hang. Galkap lamah na piak le zong tu laitakin ah commander, tu laitakin ah galkap mangpipa, tu laitakin ah ama khut sungah na tunsak le zong tua pen kician mahmah hi cih pen sazian lah thei pah hi. Gentehna in ah a nautang tung khat ah khak in ah sum paina mel, sazian lah theih mel a om lo mun khat ah sum khak khak in, nang lah galkapte a panpih kisa, minam a panpih kisa thei mai ahi zongin, kician takin ah na panpih nop a, kician takin ah gam le lei vei dingin ah ngaihsutna nei a, na sep nop taktak le tuni-in ah Zogam ZRA Eastern Command galkap mangpipa theihpihna kisam ding a, a nihna ah galkap sungah sum le pai tawh kisai Finance Department in ah a len tavuan om ahih manin tuate tungah na khak le zong tua pen kician mahmah ding hi. A diakin ah kal simin ah ni nih, ni li ni, ni tumna lam a dingin ah ni li ni, ni nga ni hi in ah, ni suahna lam a dingin ah ni nga ni sa ni hong suak ding ahih manin hih ZPCC media in ah Finance Department te hanciamna tawh fundraising pen a kinei tawntung. Tu laitakin ah i galkapte hi ta leh hih department 14 te tu laitakin ah i gam sung ah Zomite in i deih gamke kician dinmun i tun nadingin ah tupnate pen kha khat kha nih zong hi thei, kum 4, kum 5, kum 10 zong hi thei, zing ciang zong hi thei. Ahi zongin ah ei tupna pen i Zogam Charter tungtawnin ah a kikalsuan ahih manin i Zogam Charter in ah a diakin ah mipite in i theih loh manin ZRA Eastern Command in bang hi hiam, ZPCC ten bang hi hiam, Zomite tua bang tua bang in ah hong kitawngsak, hong kilemsak lo, thautawi tampi om hi ven, amau zong tua bang mah hi ven ci kha ding hi uh teh. Ahi zongin tuni-in ah tua bang na gen kawmkal ah na telkhak loh in a kisam bang hiam cih leh Zogam Charter, Zogam Charter na ngai inla na sim lecin i policy le i siksan, Zomite in i deih taktak pen bang pan kipan hiam cih pen thu i sim phot ding kisam hi. Thakhat thu in ah balaipi in ah Kawl kumpi tungah i deihna zong kila thei khin lo a, thakhat thu mah in ah Kawl kumpi va kapin va do mah lehang sihna manna zong kituak ding, supna baina zong kituak ding. Tuate in ah i deih federal democracy pen thakhat thu ah hong pia ding hi pah lo hi. Kawlte zong amau tua bangmah a SAC, Kawl galkapte a kip nading zong a deih mah na om hi. Ei dan mah a ei deih federal om ding, amau a deih lo om ding, a deih om ding. Ahi zongin tua i deihna thute tuni-in ah thakhat thu ah a kipiang ding lo hi. Gamdangah thautawi gentehna in ah Syria bang i et ciangin ah gamdangte huhna zong tawh galkap i ukna panin ah a gam uh suakta hi mah leh a kum 20 huam ah tuni ciang dong pen Syria gam bang pen a vui kai, a kilem zo nai lo. Thautawi tampi om, a kilem lo tampi om. Tua pen bang democracy mipi suahtak nading a hanciamna uh ahi hi. Tua ahih manin en i hanciamna tuni-in ah Zogam Charter i hanciamna in ah 2021 pan a i tangko leh hih lai pan i hon zel thute mipi in hoihtakin na ngai le uh cin, aw Zomite i policy, Zomite i suahtak nading le i gam i leitangah i thuneih nading pen hih thute tungtawnin ah a kalsuan i hi ve maw cih pen tuni-in ah kitel sansan ding hi. Ei pen i tel, i theih ding le i tel dingin ah i Zogam Charter-te kan lo, sim lo, thei lo. Tua hangin ah online tungah mimal khat le khat kiko, kigensia, pawlkhatte tupna sawmnate ah Kawl kumpi, Kawl galkapte kap dingin ah kha nih kha thum sungin ah kap mai ding, kum khat kum nih sungin ah kap mai ding, inn le lo a sia zongin ah, ahih kei leh mi i si zongin ah i gam kikhel ding cih pen hih ci et lehang a baih mahmah tawh kibang hi. Tua ahih manin i gam hong buai cil a kipan i khuapi a siate i et ciangin ah tu-in ah kum 6 kum 7 hong lut ding hi ta in ah tuni dong kipuah kik zo nai lo hi. Ahi zongin ah i tupna i policy tuni-in ah Zogam sunga i minam makaite i kalsuan pia i leh i Zogam Charter tungtawnin ah i kalsuanna pen bang hiam cih leh, khatna, Kawl kumpi ukna thuneite tawh i deihna pen federal democracy gamke kicianin ah i din zawh nading le tua bang dinmun ah a kilam zawh nadingin ah i deihna thute tawh ma kiphu in ah kikalsuan in a lampi kitawn phot hi. A lampi kizui in a lampi bangin ah kipai hi. Tua ahih manin SAC pen kap ding le kilem ding cih hi lo in ah a thu kisungin a thu tawh a lampi kitawn in ah a thu tawh a bul ah i tun zawh nadingin ah tua thute kisiksan hi. Tua ahih manin pawlkhatte in ah tuni-in ah ZPCC, ZRA East in galkap tawh kipawl hi i cih pen a diakin ah CNA te i movement, CNA te i hong khenkhapna movement hi in ah a beisa hun sungah CNA te pen facts tawh Zomite hong khenkham. A taktakin ah CNA pen amah sum hau in ah i gen zel mah bangin ah budget hau, khualzin nai ta leh online tungah social media ta leh fake account min tampi tawh Kawl lai tawh a tuamtuam ah amau pen i ZRA Eastern Command ahi zongin ZPCC ahi zongin ah mipite hong khimlum, hong khem dikdek in ah tua pen ei mipite in ah ki-um kha hi. CNA i kalsuan nop taktak pen SAC tawh kipawl dingin, SAC tawh kipawlna tungah thu nei dingin, Chin State sungah thuneihna lianpen a len dinga amau a kisa hi. Tua ahih manin a laite, a paute i sin pah kei zongin tuate tawh damtakin ah Zomite hong pantah ding, hong uk ding cih a ngimna uh hi a, tua a ngimna pen Zogam khuapite hong thanemsak ding, i Tedimte hong thanemsak ding, i Tonzangte hong thanemsak ding. Cikha ah Eastern Command-te om lai zong sum tampi bei a, CDF Tonzang ahi zongin ah, CDF a kici a tuamtuamte tungah budget huh, galvan huh kipawl ding. Hih pen i gal, tu laitaka PDF te ban a gal a do taktak pen Kawl kumpi SAC ding hi napi in, CNA i tupna policy in ah, CC in ah, hih ZRA EC pen Kawl kumpi tawh kipawl hi ci-in ah ei hong lehkap dihdih. Tua bangin ah Kawl kumpi puk baih lo ding hi. ZRA Kawl kumpi puk nading in ah ZRA hong kap dihdih mawk pen tuni in ah mipite in ngaihsun lehang a lampi pen man hiam? Tuni in ah CNA i movement pen Zogam sungah mipi pawlkhat in ah tel khin lo hi. Tua ahih manin CNA pen 2021 in ah NUG hong thahat laitakin ah NUG tung panin ah budget sponsor gamdang panin ah ngahna tuamtuamte khempeuh pen amau ngah khin. Tua a kipawlpih CC maw, CJDC maw, ahih kei leh ICNC cih bang amau kipawlna council dongah hong kilamto in tua pen thautawi dangte in um mahmah hi. Tua tungah budget a ngah khit ciangin ah hih dan tawh a sum khempeuh ngah khit teh amau len in ah hih dan tawh Kawl kumpi pen puk lo ding ahih takteh ceasefire la kik in ah i bawl kik kul ding hi ci-in amau tua laitak mah a thautawi PDF te a tuamtuamte kisak laitak mah amau Kawl kumpi tawh kilemna bawl in tu in ah Min Aung Hlaing in ah NCA hong sam kik ding, nationwide ceasefire agreement hong sam kik ding in ah tu in ah CNA pen ready a lut ding a kiging khin leuleu hi. Tua ahih manin hih thautawi Zogam sungah kipawlna tuamtuamte in ah hih CNA i movement pen i tel loh manin ah ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC i policy ahi zongin, i kalsuanpih, i makaite kalsuanpih pen i Zogam Charter pen no tel lo in ah CNA in hong telsak ciangin ah hih i Zogam Charter pen a lampi a tuamtuam tawh hong khaktan, hong mitsak nuam hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua ahih manin i Zogam Charter in ah i khuapite kembit ding, vengbit ding, minam ke, ei gam ke kician khat ah i din theih nading le hih minamte in ah i khuapite kem in, i inn i lo, i neihsate sia lo in, naupang numei pitek putekte lauthawng in ah galtai loh nading pen i Zogam Charter sungah i policy le i siksan masa pen hi. Tua ahih manin i tup i ngimnate pen i Zogam Charter na ngai le uh cin hih ZPCC media page ah zong na phone-te pan un ah hoihtak na sim le uh cin tuni in ah ZRA Eastern Command ahi zong, ZPCC ahi zongin ah Zomite sungah, Zogam sungah, Zomi State sungah i suahzawh nadingin ah Zomite kilem loh nading thu neng khat zong ki-at lo hi. Tua ahih manin i policy in ah NUG i policy le NUG i hanciamna in ah CPR, CRPP cihte in a hanciamna pen a beisa kum khat kum nih ah Kawl kumpi do ding, kikap tuah ding in ah federal democracy a piang ding cih pen amau ngaihsutna hi in, tua banga gam khat pen thakhat thu a kikhel ding cih pen i gam sungah gam khat a kisiat ma in ah sihna luang khat a om teh na kisa mahmah hi. I inn i lote, i khuapite hong vui taktak leh tua sangin ah kisum zaw ding, na kisa zaw ding hi. Tua ahih manin mipite in ah i theih ding bang kisam hiam cih leh i Zogam Charter pen hoihtakin ah i minam khat hing, Zomi hing na kicih leh pen i Zogam Charter pen na tel phot kul hi. Khat le khat i kisel nading le i kito nading zong om lo hi. Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna Zogam Charter pen a deih lo i om leh pen tuni in ah i Zogam sungah i kalsuanpih ding a hoihzaw a dang om lo ahih manin Zogam Charter pen kip hi, hoih hi ci lo hi. Ahi zong i kalsuanpih ding i tup masa, i kalsuanpih masa ding ahih manin hih Zogam Charter-te i puahzawh nading le Zogam kallak kivaipuak zia, Zogam kumpi interim government in ah hihte khempeuh a hoihzaw a hong puah nadingin ah leitung bup Zomi khempeuh khatvei peuhmah assembly i kisap kik kul ding a, tua ding zong a ngahlah huai mahmah khat hi. Mi pawlkhatte in ah Zogam Charter kicing kei ei, Zogam Charter tua ci ei zong ci kha mai ding hi. Ahi zongin a kicing a kikoih hi lo in ah USA te i thukhun constitution zong a kicing hi lo, tuni dongah a kipuahpuah. Tua ahih manin en tua a kicing hi lo in i puah kik khatvei a nih veina i puah kik zawh nadingin ah Zomi khempeuh in ah khatvei minam makai ahi zong, biakna makai ahi zongin ah ZPCC in ah hong sap kik ding pen a mawhpuak hi zel hi. Tua ahih manin ZPCC kalsuanpih pen hih i makaite hanciamna, i siate thukimna, letmat thu a, hih tawh kalsuan ni, hih tawh i gam i lei kipankhia ni ci-a a khut ngiat uh tawh letmat thu a, thupha pia thu ngen a, a thukimna uh siksan in ah en tunin i Zogam Charter a kalsuanpih hi hang. Tua ahih manin Tonzang khuapite ahi ta leh, Tedim khuapite ahi ta leh, Cikha ahi zongin ah, tu laitakin khua tuamtuam ah a om khuate khempeuh, Kali Kabaw Village ahi zongin, a tuamtuam Zomite tenna mun le mual a huamna Zogam Charter sungah a kigelhna khempeuh pen tunin ah gal le sa tawh buai nading hi lo in ah, gal le sa a hong buaisak thei nate pen dal ding hi hang cih pen i Zogam Charter in a na gen hi. Tua i Zogam Charter in bang gen hiam, ahih kei leh i galkap Eastern Command in bang nei hiam cih leh, i minam langpang in ah, i minam sungah nawngkaina hong bawl, i u i nau i sanggam khat ahih leh zong i gal hi cih zah dong a kinei policy ahih kei leh kiciamna a nei khut, i khut pekte Lai Siangtho tungah a na nga, a na namsen uh hi. Tua ahih manin gal kineih nadingin ah i Zogam Charter in gen lo a, gal hong bawlte i gam sungah thauvui thautang tawh ukna aana hong bawl a, hong uk nuamte pen i gal hi ci-a i Zogam Charter in hong tangko khiat tua pen i gal hi. Tua ahih man Zomite in i gamah thu nei ding, i gamah tua bang hong bawlsiate i gal ahih manin dal ding, i khuapite hong sim nuam, i inn i lote hong thanemsak a hong haltum nuamte i gal hi cih pen i Zogam Charter policy hi. Tua ahih manin pawlkhatte in ah telkhial ding, ei tuni-in ah i minam makaite kalsuanpih a banban in ah en leng kum 60, kum 70 zong pai mai thei, ei bek hi tuan lo, mualtung mi thautawi kipawlna tuamtuamte. Tuni a 2021 a gam le lei veina emotional tawh a kipankhiate in ah kum 1 kum 2 sungah Kawlgam kilumlet a ukna democracy piang ding i cih pen a baih hi lo. Democracy pian nadingin ah i gen zel mah bangin ah 1947 Panglong thukimna, Panglong Agreement pen tuni-in ah a hingsak ding a, hih kum 70 sunga maban hi ta leh tuni a ZPCC, i ZRA EC tupnate pen tua gui panin hong kipan hi cih pen mipi in i tel ding le i phawk ding kisam hi. Gam khat pen tuni-in ah tua banga kha 2 kha 3 sunga kikhel kilumlet ziau ding dinmun a tun theih leh tua bel zong a lamdangpi, Pasian hong kum pen mahmah hong khel ding ahih kei leh tua bel a lamdangpi hi. Tua ahih manin pawlkhatte in ah kum 2 kum 3 sungah kikhel ding, kum 5 sungah kikhel ding zong lamen kha hang. Ahi zongin ZPCC, ZRA Eastern Command i policy tupna le ngimnate pen Zogam Charter tungah study na bawl leu cin kum 1 zong hi thei hi. Tuni a i gen pen kum 5 zong hi thei, kum 30 zong hi thei, kum 6 zong hi thei. I tupnate tuni-in ah a diakin ah en pen thu tawh kipai in ah thu tawh kikalsuan hi. I tupnate tua thu tungtawnin ah step by step a kisem toto hi a, tuate pen a thuneite tawh, i minam thuneite tawh, ukna thuneite tawh i dinmun, i hihna, minam khat i hihnate kipulak in ah, kigen in ah, hih bang hi ka deihna uh, hih bang hi cih pen tuni-in ah a kisuan le a kiphul toto hi zaw hi. Tua ahih manin tuni a gam le minam veiten zong, mun tuamtuam a veiten zong, tuni a na veina uh, na kipawlna uh tuamtuamten zong thakhat thu in ah zong gam kikhel ding zong um pah lamen pah kei un. Kum 50 zong in ah a kikhel lo hun zong om thei hi. Kum 100 in zong a kikhel lo hun om thei hi. Kum 2 in zong om thei hi. Tua ahih manin tom ngaihsut lo in ah zong, sau ngaihsut kei in ah zong a khel ding pen Pasian hi. Ahi zongin i tupna tungah, i policy tungah i kitelpih ding le tuni-in ah ZPCC le ZRA EC hong tel thei lote in ah i Zogam Charter hoihtak na sim leu cin midangte muhdah nading zong khat zong om lo hi. Midangte in ah, ahih kei leh Zomi khatpeuh in, ahih phial zongin i gam sungah, i inn sungah, i huang sungah gal le sa nei in, i inn i lo khop mipi numei naupang lauthawn nading thauvui thautang tawh nasepna i gam hong nawngkaisak om leh kidal ding cih pen tuni-in ah tua pen i policy hi. Tua ahih manin SAC hi ta leh tuni-in ah i gam hong kap phial leh zong a kidal ding hi. Ahi zongin en tuni-in i sep pen bang hiam cih leh CNA i movement in hih Zogam sungah na hong sem in, i mite hong khem in, i mite a khuak hong haisak in ah, tua pen i gam sungah i gal hi cih pen en CNA te a do hi hang. CNA te paikhia peuh leh tuni-in ah Zomite i kilem loh nading om lo hi. CNA te amau gamah na sem ding, amau nainganzi kimawl lel ding. Zogam sungah amau nainganzi hong kimawl zong kisam sese lo. Chinland in, Chinland Council in ah Zogam sungah bangmah thuneihna ding om tuan lo. Zogam sungah thunei dingin ah tuni in ah Zomi Political Coordination Council tua kilam khin ahih manin ZPCC pen tuni in ah i Zogam sungah i nainganzi a kimawl ding a madawk hi. I Zogam Charter tungtawn in ah tulaitakin ah ZRA EC, Eastern Command i cih pen defend, i galkap mangpipa in ah tuni in ah gal sung hi ta leh, i minam sung hi ta leh a kisap ziazui in ah Zogam a dal ding, a kem ding cih pen tuni in ah i gam sungah i dinmun le i kalsuanpih hi. Tua ahih manin thautawi tuamtuamte in ah hoihtakin i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin mipite kuamah zong kimuhdah nading om lo hi. Tua ahih manin hih ZPCC le ZRA Eastern Command in Tonzang khuapi a la zongin ah mite kimuhdah nading om lo hi. Tedim khuapi a dal zong mite i nuam nading, dah nading zong om tuan lo in ah i Zogam Charter mah hi lel. Aw, hih a Zogam Charter tungtawn a hih ZPCC, ZRA EC in a tupna sem hi ei cih pen i phawk theih ding kisam hi. Tua pen na sim leu cin ken kong gensa in ah kitel zaw ding hi. Tua ahih manin i minam makaite in tua hong neih khit banah tulaitakin a sep ding uh mabante hong semsem lel ding hi. Tua ahih manin Tonzang khuapi zong ZRA Eastern Command in ah i galte notkhia in ah i gam sungah nainganzi kimawl lo in ah Zomite ading a kimawl ding i madawk i makai tulaitakin ah ZPCC pen tulaitakin ah ei Zomite in i theih phat diak bang hi a, CNF a cih tawh a kibang hi lel hi. ZPCC pen i CNF dinmun ah a om ahi ve. Amau pen ei gamah hong kimawl kul lo. Ei zong amau gamah i kimawl kul lo. Amau gamah i kimawl nading zong Zogam Charter in ah gen lo. Zomite policy ah zong om lo. Zomite mun le mual gamah Zomite in uk ding, thu nei ding cih pen ei policy ziau. I gam hong nawngkaisak, hong dal om leh do ding, kap ding, dal ding cih tua ei policy le i kalsuanpih tua pen nam nih a thupitak i tel ding kisam hi. Tua ahih manin i galte paikhia peuh leh Tonzang ah mipite nuamtak om thei ding. Kuakua kideidanna om tuan lo. I Zogam Charter in ah kideidan nading kuamah gen lo. Kideidan nading a gel le i gam a nawngkaisak, i khua le tui a dahsakte pen i Zogam Charter tungtawn in ah ZRA Eastern Command in ah action la ding cih pen tuni in ah i kalsuanpih khat zong hi. Kuakua Zomite kideidan nading om lo a, Zogam sungah i deih gamke kician dinmun i masuanna kipumkhat in kilem in ah mainawt ding hi hang. Tua ahih manin i khuapite kikem thei ding le maban ah pan a la thei dingin ah i makaite hi ta leh, i galkapte hi ta leh, department te hi ta leh hanciam takin na sem ahih manin a panpih nuam khempeuh in ah comment hi ta leh, live ta leh, na etna na muhna tungtawn in ah na thangahna bangin ah pek khat pek nih ahi zongin panpihna pen na piak tawntung ding kisam hi. Zomi hing, hih thupi hi, hih Zogam Charter hih pen hoih hi ci-a makaite thukimpinate pen na panpih a gam kilam nadingin ah Zomite tualsuak thuneihna Zogam ah zingvai a kihawm theih nading pen en i kalsuanpih tawntung ahih manin i kalsuanpih in tuni in ah lam ong lak hi cih pen tha ngah tak le Zomite khat le khat i kitelkhialhna om lo a, i Charter, i Zogam Charter, Zogam thutangkote pen hoih takin ah simkhawm in ah i hanciam ding pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah ZNV Corp ahi zongin ah a lut nai lote USA gam sungah ahi zongin mun tuamtuam ahi zongin ah lungkia kei ni. I minam vei, Zomi i hih manin ah i vei a i vei kei zongin ah tuni in ah khat le khat kimuhdah nading om lo hi. Zogam Charter sungah kipumkhat nading le pankhop nading vive ahih manin pilna siamna kisam ding hi, theihna kisam ding hi. I gam i lei a dingin ah zingvai hawm nading, i maban kum 4, kum 5, kum 10, kum 30 dongah i kalsuan nading thute hong pai toto ding ahih manin ah hanciam khawm in ah kipumkhat ding hi hang. Tua ahih manin hih a en khempeuh in ah ZPCC te i media te hanciamna tawh tuni a fundraising i neihna tungtawn in ah i galkapte a ding hi ta le zong, i minam makaite kisapna tungtawn in ah tulaitakin ah namdangte i nainganzi pen manlang in hat i cih le amau pen budget hau in ah a mipite panpihna zong hau in ngah in amau pen koikoi ah a khualzin a zinsuk a zintohna CNA te bang tung kawikawi hi. Zomite in i theih phat diak a dang tampi sa in ah Khalkhate i nasep zia pen thei pha deuh se hi hang. Bang hang hiam cih leh Khalkhate in i Zogam sungah hong a movement pen hong fake media tawh ahi zongin ah a mi a sa mahmah hong zol in ah ei gam sungah ei Zomite galkap hong lehkap dihdihnate dong ciang hong tun in ah tua pen tuni dong in ah i galkapte in a na nan lah mahmah hi a, ahi zongin nih vei thum vei tak bang hih singnuai mi thautawite Zogam pan i hawlkhiat hi mah leh kisawm zo loin ahi zongin ah tu tungin ah Pasian in hong thukimpih in ah hihte kihawlkhia zo hi. Tua ahih manin i galte ei hawl hi zong hi tuan lo, mite in hong hawlkhiatsak, i thungetnate hong dawng in ah, Lai Siangtho sungah bang ci ta, Israel-te mai-ah Pasian in ah na sem i cih mah bangin ah, en i sep li vei, thum vei, nga vei kithawi in ah i hawlkhiat zawh loh pen Pasian in ah i mai-ah a zat theih na tampi hong zatsak ahih manin ah, tuate pen amau le amau a kihemkhia hi lel hi. Tua ahih manin ah Zomite lampi hong kihong hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tu laitakin ah, Zana media tungtawn in ah Zana makaite gen mah bangin ah i Tonzang zong Pasian thupha tawh Tonzang khuapi zong hong gamlum kik ding, mipi a kuamah khempeuh kideidanna om lo, mivom, mikang, sim mi, Zo mi, kuakua, gamdang pan ahi zongin ah khua sungah kisimmawhna le kideidanna om lo ding, i gam sung, i khuapi sungah nawngkaisakte tuni in ah i Zogam galkapte in ah action hong la ding hi. Tua ahih manin ki-it ding, kipumkhat ding tua hi lel hi. Tua ahih manin ah i Tedim khuapite zong kikem zo hi. Chinland Council in ah hong haltumsak nuam in, tua hong haltumsak dingin ah, hong zawmsak dikdek dingin ah democracy piang ding cih pen, tua a pian, tua haltum in kangtum lo in ah a piang thei lo ding dinmun pen tuni in ah en i ngaihsutna kangtum henla haltum leng piang ding i cih pen i lungsim ah ngaihsun kha ding hi hang. Tua lo zaw in ah Zogam hi ta leh, Kawlgam sung hi ta leh, democracy, federal a pian nading pen a thu a lampi nam tampi om ahih manin nam khat bek tawh piang lo hi cih pen tuni in ah i ngaihsut ding kisam hi. Topa in ah hih ciang hong makaihnate lungdam hi. Biak Pasian in ah, Pasian nasemte zongin, pawlpi kim ahi zongin, khua kipawlna a kipan tuni in ah i ZPCC, ZRA Eastern Command nasepnate khempeuh ah na thungetnate uh hangin i galkapte nasepna mai-ah i nasemte in na sem zo hi cih pen Pasian in ah a vangliatnate hong musak hi, a gualzawhnate hong musak hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tua ahih man member hanciam ni, i Lucky Star One te zong na leisak un. June kha kihong ding ahih manin na lap kei khak leh tuni in ah na leisak mengmeng in, i live ah zong hong suak ding ahih manin ah, a link zong na mek unla, page ah na hawh leu cin kilei ziahziah thei ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. A beisa i kihanthotnate, gam le minam ading panpihnate, sum le paite pen i gen zelzel ahih manin a thei khinsa zong hi ding i hih manin panpihna tha la khawm ni, mapang khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang. Tu in ah a banah tu laitakin ah gen nop bangbang hong gen dingin ah hih lai munah hong kihel thei Pu Henry in ah aman mipite adingin ah a gen nop bangbang genna hisak ni le, Pu Henry. Hello, hello, i dam uh hiam? Lungdam ei maw taw. Zomite adingin ah i Zogam, i Zolei ah nuam takin ni hong tang hi. Lungdam huai mahmah hi. A diakin ah i Tedim, i Tonzang khuapite ah zong mipite pen, galtaite pen Kawlpi panin ah ciah thei ziahziah ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. I zak dan le Tedim bang pen mawtawpi tawh a vial tampi cih bang kipuato ziahziah in ah, Tedim khuapi zong gamlum kik ta in ah, mite nuamsa mahmah hi cih pen i za tek hang. Tua in bang hiam cih leh, a diakin ah ZPCC zong politics hong kimawl in ah, Tedim khuapi pen kap nuam in ah, a susia nuam, a phuaih, a pawl nih bang om in, tua bang ciang a kawm la kal lakah hiah i behte bangin ah a huh nuam hong huh ding hi cih khawng nidang ah a huh mah bangin ah, deihtakin i laikhak kik ciangin ah, amau zong Tedim pen hih sawmte pen leh kik in ah, sawm nawn lo ci phot ni. Tua ahih manin ah i Tedim khuapi ah pen kikapna le inn halna pen tu tadin ah om lo phot ding hi cih ahi zongin ah, a diakin ah ZRA in ah Tedim khuapi nong kap uh leh Lutang Kham in ah deihtakin ah na pang ding hi ung cih khawng, deihtakin hih ciangin ah mite in zong pen lau veve ahih manin ah kuamah hong lut ngam lo in ah, a ngaihsut ding teng khempeuh uh khawl in ah ciah kik tawh bang tawh om cih pen i zak hi. Tua mah in Tonzang zong tu-in ah cidam takin ah i lak theihna pen mi luang khat zong sih lawh lo hang a, in ah nuam takin i lak zawh ziau pen bel Pasian thupha hi lo hiam cih. Pawlkhatte in ah SAC te tawh kipawlkhawm ci-in ah, a kipawlkhawm tak zenzen hi lo, kipawlkhop nading lai zong hi lo in ah, ahi zongin ah A Tonzang a pen CNA te hawlkhia ding i lungsim hi na. SAC te bel amau a tuate ahi zong na tawlan i tat a mawngmawng te hih ding a ci uh hi na. Hih tawh kisai pen kipawl cih zong hi tuan lo in a. Nidang in a khualam ah ko AG te le RC te amau pen inn tam lo, inn 20, ko inn 20 khawng kai ciang uh a satang hawl khawm pahpah e. Lungdam bawh e lo, thawhkik pawi ciang a. Hih ei pawlkhat bek in a hih le hang a, a hawl ding le a kap ding pen kicing lo i cia ci in a. Kipawl khawm in a kum sim mah a kihih khawm hi. Ahi a i mat le kihawm in a kiciah in a. I upna pen kibang kilkel lo in a. AG le RC pen upna kilamdang sim ahi ve. Ahi zong in a i upna kibat lo hang in a. A kisapna mun ah sa beng khawm in a, sa i mat le hawm in a, tua khit ciang a, a tuam in a, ei le ei in a, thawhkik pawi pen a kibawl hi lel hi. Tua dan lel hi in a, kipawl cih dan a, hi cih dan a, om khawm a bang dih cih dih pen amah, tua pen tu ta dih a, a om lo hi. I gal pen i hawlkhopna kibang ahih manin a, a kibengkhia khawm cih man thu hi lel hi cih pen tua hong gen nuam ing ei. In a kipawl cih tuan lo mah. Tua ahih manin hih bang danin i gam i lei tu in a hong dai dih ahih manin a, hong dai ta ding a, Tedim Tonzang i khuapite ah sangte hoihtak hong kihong ding, naupangte hong sang hoihtak kah thei ding, zum khempeuh hong kihong ding a, hih zatote hong kihong leh nidang bang danin nuamtakin a kiom thei ding hi. I lampite hong kihong leh bang hiam tan nuam ding hiam? Tua pen in a ZRA te i ZPCC ngimna bulpi in a i gam i lei kisia vet lo ding in a, mite khempeuh suaktakin a nuamtakin a i gam i lei khuaitui ah nuamtakin a, nek zong thei a, pil zong thei a, om thei ding cih i ngimna a bulpi penpen dingin a i gen mah bangin a, Zogam Charter i a bulh, a suan, a bulh, a bulphuhpi pen tua hi. Mi khempeuh daitak nuamtak a om thei ding, sum zong thei ding, mataw, pil sin thei ding, kim le paam tawh kilemna a om theih nadingin a, i gam i lei pen hoihtak a puah a, i gam i lei bitna tawh na sem ding ci hi. Tua ahih manin a Topa Pasian thupha hong pia in a, Pasian in hong ompih ahih manin a, tuni in a i Tedim khuapi, i Tonzang khuapi le Cikha i teng khempeuh sungah eite in pen thuneihna, vaihawmna a vek ai kei zongin a bangci ciang hiam khat kinei zo ding hi cih pen Pasian tungah lungdam i koh ding pen thupi mahmah hi. Ahi zongin a diakdiakin a khuapi sungah om i galtai hi. Tedim khuapi pana a taikhia, Tonzang khuapi pana a taikhia tuate in a thu tampi tak i ngaihsut ding om e. Bang hiam ci kuate in a bang ci hiam, bang ci hiam cihte pawl ngaihsun dingin a, i Zogam galkapte bang hoihtaka i huh pah kei dia. A diakin a hih, a inn a omten bel haksatna tampi tak nei na le zong, amaute i suan le khak Tedim khuapi pana a paikhia, Tonzang khuapi pana a paikhia gamdang a, gam thumna omte, gam nihna omte bangin pen huhuai mahmah hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin a piakkhiatna i neih leh piakkhiat mah bangin Pasian in a a zah tampi hong pia ding ahih manin a, tuni in a hih ZPCC hih lai-ah online ah i hihnate ah a pia nuamte in zong min hong gen un la, bangzah cih hong gen le uh cin tua pen tuni in a hoihtakin a kikaikhawm in a leng i galkapte, a nek a tak ding zongin a, a silh a ten ding zongin a, a diakin a, gentehna in a Tonzang khawng bangah hi lehang pen i sep i bawl ding sum tampi hong kisam ding ahih manin a, tua ding pen deihtak i ngaihsut kul ding hi. A nihna i galkapte hong deihtak i behlap kul ding a, sum le pai tampi hong kisam ding ahih manin a, i Tonzangte i uk zawh nading, i kep zawh nadingin a, Tedim khuapi hoihtak i kep zawh nadingin a, sum le pai hong kisam ding, ei lam panin i piakkhiatna gam thum a tung mi khempeuh, Zomi khempeuh piakkhiatna i neih ding pen thupi mahmah ding hi. Tampi in a lomtang in i pia nuam kei zongin a, 100, 200, 1000, 2000 cih bangin a piakhuai mahmah hi cih pen, tua hong gen nuam ing. A diakin a ei personal mi khat i ahi zongin a, khua kipawlna in zong a pawlpi tuamtuamte in zong huhna hong pia le uh cin. A diakin a cimawh gentheite zong hih ZPCC panin a galtaite zong a na kihuh lua hi cih pen, tua dingin a, Pasian nasepna a lian mahmah khat hi cih hong gen nuam ing ei. Tuna hiah banga i ZNV Corp ah zong pungman takin ah khasim in ah 30 ta bek a kipia hi in ah, lutman pen 100 hi in ah, tua zong ZNV Corp ah pungman a, bangci dia permanent membership, permanent support member nong hih theih nadingin pen, a pia nuamte, a lut nuamte pen hong kizawn in ah, hong ki-welcome in ah kong kihong hi ci. Tua lo lam khat ah hiah Lucky Star kihong in ah, tua zong pen tu kha sungin ah kizuak khin dia ih manin ah, tua a zong pen hiah, agent makai a tuamtuam US ahi zong in ah, Aussie khawng ahi zong in ah, tuate zong na deih uh leh kan thei ding hi uh teh, US dollar 10 man bek hi. US dollar i cih ciangin ah, US dollar lei dingin ah, a sum a men a pauh lei ung US dollar mah hong kipia dingin ah, gen a India sum a lei ung US dollar 10 tawh kituak pen India sum khekna tawh na lei ding. Malaysia i lei ung tua bang dan, tua dan hi cih pen hong gen nuam ing ei. I mapan khop ding pen thupi mahmah ta in ah, nidangin ah pawlkhat ten Tonzang la phot leuleu cin ah, deih tak a hong pia ding hing a ci zong tampi tak om e. Tua ahih manin ah Tonzang tu-in ah en la khin ta ih ciangin ah, tua a ci teng ahi zongin ah, a phunphun a paupaute khempeuh i pau dim nawn lo in ah, ei khut sungah tung ta ahih manin ah, huh theih zah in ah i galkapte i huh ding, panpih theih zah i panpih ding. Inn lama om khangnote zong galkap sungah lut in ah deihtakin ah i gam i lei adingin ah mapang khawm lehang cih tuni-in ah tua hong gen nuam hi ning in ah, a diakin ah dot nop om leh zong tua lam bang a dawng hi leng kei bang dawng nuam zaw ing in ah, dot nop om leh tawmkha message a om leh hong gen tu leh tua kidawng ni in ah, tua om kei leh la chairman pa hong ap hi ning ei. Om lo ahih manin ah chairman pa hong ap hi ning ei. Lungdam ei, gen khiat lom leh a kua khempeuh in ah mahmah in ah hong pia uh leh lungdam. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Henry, zak nop mahmah ei. Tuni-in ah mipi khempeuh in ah tuni-in ah Pu Henry gen bangin ah Lucky Star One te zong na leisak un la, tua khit ciangin ah i ZNV Corp member zong a lut nai lote lut sawm ni. Tua ciang ZPCC media te hanciamna tawh kalsim in ah a kinei hih live pen tuni-in ah kuakua in hong en zong a, kuakua in hong en kei zongin ah i gam i minam a kiphuh masiah tuni-in ah i nasep pen kibang thei lo ding ahih manin, Zomi na hih leh koikoi ah na om zongin ah ni khat ni ciangin ah na sisan in thu hong khen ding ahih manin, na gam na lei ading a suahtak nadingin ah tuni-in ah nang na pan loh phamawh veve ding hi. Tua ahih manin tuni-in hih i Zogam Charter dinmun ah a kilam zawh nading leh i makaite hi ta leh hih department 14te i kalsuanna Zogam leitangah Zomite tualsuak thuneihnate a lawhcin nadingin tuni-in ah nang kisam hi teh, nang piakkhiatna kisam hi cih pen tuni-in ah kizawn hi hang. A pia zo ding leh nasepna bawlna a lawhcing dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. I live te zong nong etsak uh a, na share uh a, i gen thute ngaihsun a, tuni-in ah aw, tuni-in i Zogam adingin ah i kalsuanpih i tupnate pen zingciang thu zong hi thei mah ve, kum 30 thu zong hi thei mah ve cih pen i ngaihsut ding kisam hi. Tuni-in ah ngaihsut thu policy kician nei lopi-in ah tuni-in online tungah mi khat le nih peuh i gen tawh i minam vaite, i gambup kikhel nadingte kipai thei lo a, tuni-in ah siksan thu le la om lopi-in ah gam khat kiphuh nading le gam khat kikhel nading pen piang thei lo hi. Tua ahih manin i gam a kikhel nading le i thungetnate hanciam a, i gam sung i deihnate a lawhcin nadingin ah i gen zel mah bangin ah Kawl kumpi mah bangin ah 2008 thukhunte, constitution te hong khel loin hih pen long thukimnate Zogam bup, Kawlgam bup ah om thei lo ding hi cih pen tuni a i mualtung mite i hanciamna hi. Tua ahih manin pen long thukimna in ah hih federal democracy pen a kilam nading a om khinsa ahih manin ukna aana thuneite i khut sung panin ah mi khempeuh a suahtak nading pen hih tuni-in ah i hanciam, i kihanthot leh tuni a ZPCC, ZRA EC te i kalsuanpih tup le ngim, i gam i leitangah i gam i lei kem, i mipite kem, i gam dal ding, i minam, tuni in ah ZPCC, ZRA, EC in i hanciam pen khatna bang hiam cih leh i minam khatna i manthan loh nading i minam a kem, nihna i ngeinate a kem a zun, thumna i pau i ham i laite a kem a zun, i gam leitang, i inn i lo i neihsa, i gam i piannate a kem a cing hi hang. Tua pen Zomite adingin ah Zomi Movement ahih kei leh Zomite naingan zi, i khuapite i kepna, hih zah i hanciamna pen i khuapite kuamah khut sungah tung lo a, Zomite in ah i pau i ngeinate a kep nading, a bit nadingin ah tuni in ah a hanciam hi hang. Namdangte i movement le namdangte i kalsuanna, namdangte khemna tawh tuni in ah Zomite pilvang in ah tua bang khut sungah i awk nawn loh nadingin ah tuni in ah i Zogam Charter sungah hanciam khawm ni, mapang khawm ni, kipumkhat ni, kimuhdah nading om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in kuakua kimuhdahna om lo i cih mah bangin i pankhop ding lo ngal bangmah om lo hi. Tua ahih manin thau tawi tuamtuam CC sungah a awkcipte zongin tuni in ah CNA bang tuni in ah a mite taisan ding hi ta, a mite nusia ding hi ta, NCA ah a lut ding hi ta. Tua ahih manin ah amau i kimawlzia pen kiban lo ding ahih manin Zomite in ah tuni in ei kimawlzia, i gam adingin ah, i minam adingin ah i kalsuanzia pen tuni in ah theisiamin sangsiam thei lehang i kipumkhatna pen khauh mahmah ding hi cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang. Tua ahih manin kal khat in ah ni li ni, ni nga ni i neih thute hih bangin ah mediate hanciamna tawh live tungtawn in ah sum le pai zonna, panpihna i zonnate thasan khawm ni, kuamah lungkia kei ni. Zingciang thaiciang thu ding zong i thei, tu zawh kum 20 kum 30 thu zong i thei hi. Tu le tu a zingciang thu ding dan khat in ah a kithawi zong hi tuan lo hi hang. Tua ahih manin i tupnate a tun mateng Zomite khat le nih bek i om lai masiah, tuni ah kum 60 kum 70 a pai khin nungah zong a kingah zo nai lo gambup i deih federal democracy pen bang hun ciang diam cih pen kuamah in i gen thei kei a, ahi zongin tua lampi i tot, i ngak, i ngak lah tua lampi phut zawh pen tuni a kipaipai ahih manin Zomite kipumkhat ni, i masuan ah i mazan theih nadingin ah khau bangin ah kihual khawm ni, mapang khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang. YouTube panin ahi zongin, hih Facebook tungtawn, media page tungtawn hong ente na hi zong un ah tuni in ah nakpi takin lungdam hi. Share hi ta leh, comment hi ta leh, na deihdeih uh. Ahi zongin ah star hi ta leh nong pia uh a, nong comment, nong thapiaknate uh nakpi takin lungdam hi. Tuate tungtawn in ah hih lai mun ah live hong kinei thei zel ahih manin hong en le hong thapiak khempeuh tawh Topa'n thupha hong pia hen. Mai kal sungah thuhoih thuthak zong update kik ding ahih manin kimuh baih sawmin tuni in ah hih i neihnate tuni in ah hih zah ci-in ah, i panpih nop a, i gam i minam i vei leh tuni in ah a tawntung in ah hih i live tungah zhrozogam@gmail.com ah zong a tawntung in ah na phone panin ah na deih zahzah kikhak thei hi cih pen kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah zpcc.net tungtawn in ah zong na pai le uh cin i website ah tua ah zong a tawntung in ah i Zogam, i Zomi, i minam, i ngeina, i pau, i ham, i gam, i leitang a bit nadingin ah hih minamte in tuate a kep zawh nadingin ah tuni in i kithutuahna kisam, i pankhopna kisam, i piakkhopna kisam. Tua ahih manin hihte nei khawm lo in ah Zomi bit ding, Zomi dingtang ding, i ngeina kip ding ci om lo ahih manin hihte khempeuh nang le kei ta leh a kuamah khempeuh in i mawhpuak leh i kipumkhat ding bek kisam hi cih pen i thungetna le i maban hi. Topa'n thupha hong pia hen. I panpih nading le sum le pai khak nadingte khempeuh a gam a gam ah zong palai om ahih manin ah, den a comment tungtawn in ah zong, Aizawl ah zong tu laitakin ah palai a thak hong kiguang ding ahih manin palai om ding hi. India zong om ding hi. Aussie, Europe, Germany, UK cih bangin ah i kiguanna USA a tuamtuam ah kikoih mang khin ahih manin tuate kicontact in ah i gam i minam adingin ah mapang khawm ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen. Zogam lamah Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Cikha, Zogam khualian khuapi tuamtuamte ah zong daihna om hen la, ki-it kilemna om hen la, Topa'n hong makaih hen la, Topa'n cidamna hong pia hen. I galkapte hi ta leh, i makaite hi ta leh, mipite hi ta leh, i omna ciat ah Topa'n cidamna hong pia hen la. I hunte tuni in ah hih zah tawh a zawh bawl hi ni in ah, i omna ciat ah mai kal ah kimu kik baih ni, kimuh sawm baih ni. Zomite Topa thupha ci ni in ah tuni hih zah tawh a kivaikhak hi ni in ah, tawpna thu hong ngetsak dingin ah hih lai mun ah Siamah Tawi Lun in aman a gen nop om leh hong gen hen la, a om kei a leh aman tawpna thungetna tawh hong khupsak hen aw le. Lungdam e, ina tuni ka gen nop ina, na comment uh ahi zong, na like uh ahi zong ana, ong kithupi simsak ina, ong kizahtak ina, a kisim hi ina, a nungah a tu mate, a makaite ina a sim ahih man ina, tuni ina hih nong comment na uh le like te nong piakna, nong share saknate uh hang ina lungdam ina, tua khit ciang ina i gengensa mah bang ina, Zomi i phattuam nading le vai a kihawm ahih man ina, comment hoih lote pen ong kiphiatsak le zong pen na khasiat loh ding uh. Mipi i phattuam nading a om lo. Mipi i kisiat nading mate, Zomite pen a kilem ding, Zomi makaite i deih ahih man ina, tua ahih man ina, hih munah comment hoih lo ci mai ni maw, mi a thanemsak, mi a buaisak thei ding comment te pen kila lo ding ahih man ina, tuate pen na comment vua ong kilaksak kei le zong na khasiat lo ding uh maw. Hih pen a ki-en tangtang hi cih pen tua ong gen nuam ing ina, i comment a pia khempeuh, like, share a bawl khempeuhte tungah mate, lungdam mahmah ina, ong ente khempeuh zongah lungdam hi. Tuni ina i tha, i minam i phattuam nading kammal khat i pai theih loh hang ina, i kammal khat kammal nih i zong ina gelh ina, i share te pia ina, mi tampi tak ina i Zomi i nasep mate, upadi ci mai ni maw, thukhunte a tel nading ina share pen i piak tangtang ding le tua khit ciang i ngaih tangtang ding pen thupi mahmah ding hi ci ina, tua khit ciang ina Zogam sungah pen hih Zogam Charter tawh a kituak a na ong kisem to ngiatngiat ta ding ahih man ina, Zogam Charter tawh a kituak a a kisem ahih man ina, nang i dinmun ah ahi lo khat ah ong kisep khak le Zogam Charter tawh na dinmun kituak lo zong hi kha thei ding ahih man ina, hih Zogam Charter pen i hoih tak ina i tuna i nasep ding thupi mahmah semsem ta ahih man ina, i Zogam Charter, i Zomi i dinmun pen hoih taka i kan tek ding, innkuan khat ah mate, tangthu, Joshua mate, Joshua ina i Israel, i Kanaan gam a lut ciang ina, Joshua sungah bah, tua Joshua sungah bang ci, hih thute pen na tute na tate khangah gen in ci a mate, a vaikhak mah banga, tuni ina i Zogam Charter pen i tu khang, i ta khangah a tel nadinga hoih taka, innkuan in a tel nadinga hoih taka mate, sima i kigen ding. Tua hi kei le pen i Zogam Charter kheng ina, thukhun a nei i hih man ina, i Zogam Charter khenga na i sep khak le pen ong buaihuai mahmah ding ahih man ina, Zogam Charter thukhun dan a na ong kisem to ngiatngiat ding ahih man ina, mipite na thei ina, inn sungah Lai Siangtho i sim mah bang ina, Zomite i thukhun bang hiam, Zomite i paipih kalsuanpih dingin bang hiam, i tate tungah ei mahmah ina tua kipan ina hoih tak ina i thukhunte pen ngai ngiat ina, inn mahmah a suah ngiat ina, ngai ngiat ina, hih tawh i kalsuan kei le i Zogam sungah ei innkuan ta lo ding ihi. Hih tawh i kalsuan kei le i Zogam sungah ei hong kihawlkhia ding ahi. Hih tawh i kalsuan kei le i Zogam sungah ei hong kideih lo ding ahi ci ina, i tate innkuante i gen ding thupi mahmah ding hi. Tua ahih man ina, tuna i Zogam i thukhun tawh kituak ina, tuna i Pasian ina i neihsa Tedim khuapi hong pia ta, Pasian in i neihsa Tonzang khuapi hong pia ta, Cikha hong pia ta. Tua ahih manin tua sungah hoih taka i kepbit theih nading ina bang hiam cih leh, i thukhun tawh hong kikembit ding a, i thukhun tawh hong kikalsuan ding ahih man ina, i thukhun na theih kei vua leh inn lusi ah i thukhun hiah i mi khempeuh ina phone nei ta i hih man ina, i phone tawh ho ina, hiah i lai a kikhah ciang ina Zogam Charter pen hong kisim ngiatngiat ahih man ina, tua laibute i neih kei le zong i inn sungah hong ngiat ina theih sawm ngiat ding hi hang. Tua i theih kei zenzen leh pen hih i thukhun tawh ki-uk ding i hita i hih manin ah, thu tawh pai ding hita i hih manin ah, tua pen hong buaihuai mahmah ding hi cih pen tuni in ah, ko hih tengah makaite in ah hong phawksak ung. In ah i comment te pen hong comment hong kipiapia in ah hong kisimsak loh khawng na sak vua leh hong kisimsak hi, hong kizahtak hi. Ahi zongin ah comment bek ah zong Zogam a Zomi a siasak thei comment te pen hong kihepkhiatsak ding hi cih pen na theih ding uh. I comment na in ah i minam a phattuam nading, i minam a cidamsak thei pen comment te pen mi tampi tak i noptuamna a pia ding comment te pen hong kikoihsak ding hi cih pen i theih ding zong tuni in ah hong gen nuam in ah, a diakdiak in ah, tawpna kong vaikhak nop un ah bang hiam cih leh, i Lai Siangtho i sim mah bangin ah i Zogam Charter pen na ngai hamtang unla, i Zogam thukhun pen na innkuan kimin na tel sawm unla, koi ah USA ahi zong, Aussie ahi zong, koi gam koi gam ah na om zong, Zogam ah na om zong, tua pen na theih kei leh pen na nuntakna sungah a buaihuai leh a lauhuaipi dinmun ah hong piang ding ahih manin ah Zogam thukhun ci-in ah, Zogam Charter ci-in ah hih lai a kikhah mah a kihong ngekngek pen hehpihna lianpi tawh na hong unla, na tel sawm unla, tua tawh kituak in ah mate i nuntaknate i Zogam sungah i nuntak ding pen thu tawh nuntak ding kipan ding i hih manin ah hong baih lo ding hi. Ahi zongin ah hanciam ding hi hang ci. Tua teng hong gen beh nuam ing ei, thu ngen ni. In ah hehpihna tawh kidim ka nuntaknate ung nei Topa, na tungah lungdam ung. Minam khatin nong bawl a, Topa Pasian, nangman dan le nei dingin ah nangman nong bawl a, thuphate nong pia hi. Ka pu ka pa khang un ah Topa aw, dan le ngeinate tawh nungta in, ko khangah Topa Pasian, nangmah kong theih khit uh ciangin zong Topa, nangman Topa aw, dan le Topa ngeinate zuih ding, mipil misiamte tungah gelsiamna, amaute i pilnate zangin nong pia hi. Tu-in ah ko tua dante tawh Topa Pasian, a beisa hun in ah dan tawh ki-uk loin, ko dan tekin ah om in, ko hoihsak dektak, ko hoihsak teng dan tawh om in ah, ko ut dan teng gen hi mah ta leh ung. Pa Pasian, nangman tuni in ah ka gam uh nong pia a, nangman Topa ko khut sungah nangman nong koihsak a, tu-in ah ka dante uh tawh ki-uk thei dingin ah mipil misiamte tungah Topa ka zuih ding uh thukhun hoihte zong nangman nong gelsak khin zo na hih manin, Topa aw, na tungah lungdam thu hong ko ung. Hihte a pian theih nadingin a sisan a luangkhia na tate khempeuh, khua-ul sisan neihsa lamsa a piakhia na tate khempeuh, thungen khempeuh, Topa Pasian, nangman Topa an tuihai khat a suah ahi zongin Topa Pasian, an nek khat a pia ahi zongin Topa, aw, hih hangin a pauan na tate khempeuh nuntakna sungah nangman Topa na kamciamna om mah bangin Topa, a zah za khat tham loin Topa Pasian, nangman thupha pia inla, nangmah i tonpihna a innkuan sung vuah musak ngiat inla, nangmah ompihnate Topa amau nuntakna sungah kilangsak ngiat ta in. Tu-in ah zong Topa, nangman ka gam le ka lei vuah ciah dingin ah Topa mun tuam gam tuam panin kithawi hi ung. Pa aw, lamkal ah mawtaw accident theihna, aw, nangman tuahsiat theihnate panin ah Topa, lamsik khial theihnate panin ah Topa, nangman hong kem inla, nangman Topa cidam takin nong piaksa gamte Topa, aw, nangman tua sungah Topa nangman hong lut kiksak ta in. Nangman Topa na a mai-ah hihte a pian theih nadingah a ding ahi ka galkapte uh zong Topa nangman thupha hong piaksak in. A tawlnate uh Topa nangman tawldamna thuphate hong piaksak inla, nangman Topa hih sa hih ka gam uh Topa tu-in ah nangman dan le ngeina tawh uk ding ka hih manun ah, a makai dingte khempeuh tungah zong pilna cimnate le a kitangsam sum le paite khempeuh zong mipi kote na tate tungah piaknopna, Topa piakkhiat ngamna thuphate nangman hong pia in. Hih ciang hong kalsuanpih Topa tungah lungdam thu ko in, nong neihsak nai, nong zatsak lai ding hun tampite hangin zong na tungah lungdam thu ko in, ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min tawh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Sun pha zan pha ci ni ei Zomite. Tak kheh.